monjari nemejando abantu bakaire getondo kyomogere bagakagani kyabakyare osubajo yamakuru marani agasirera Nairobi abanyene kero bachete komoreta bakareta omogere bagatigo yomwabo bakareta getonde kyomogere bagatindeka bakarere getonde kyomogere bagakore wiki bakeba abagere bakagenda likenyata kulige kyabo bakanyole getondo tikeri mochari kyali meire go chimarani ekera banyora egetondo tikeri mochari bakalmokia egetondo kyabagusi na basikari bakabwatya go chimarani Akaita. Mana wana como mungira. Ya.